Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Muslim TV channel, subscribe, like, share, follow. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Sanmarha Mujri Surar alem ókkol, mastor ókkol, murubbi hozrot ókkol, juwan báin ókkol, mozlum maa boin ókkol, mui gunagaror torfóttu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allaye more bála raikké. Onorá yó ze ziyót asó, híyan mazé Allaye bála rakók. Ar hé decor ain kanun manibálla Allah taala bekkúnore toufik douk. Alhamdulillah, aijja Ramzan macor 28 tarik. Allaye, Allar kina sáte niyot raikki. Alhamdulillah, hár uggwá báiyaindóre Ramzan Córifor rahmotor mac, borkotta mac, yiánor mazé Allaye aramor sáte Allar zikir loire 30 ruza rakíbolla Allah taala bekkúnore toufik douk. Aijja 29 tarik, 4 mac Epril, 2022, cukkubar. Onorár sámne ekkán message loiyóre házir óiyum. Ei message gán zedún niki Allaye bála raikké mozlum Rohingya baf bái maa boinaindór hañsé ei message gán foóñsaibálla Allah taala bekkúnore toufik douk, golot óile maf gorí diba. Alhamdulillah, Allah taala zedún niki biyaram ókkol asé, kolmala musolman, Allaye biyaramore cefa douk. Ar Allaye añáráttu alok óiyore loi giyé dé koborostánor mazé zedún niki murda ókkol asé, azab di táile azabottu Allaye halas gorí douk. Jonnotor Firdosor mazé zaga douk, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, Facebook, YouTube, Twitter or mazé, group or mazé ekkán hóbor fúna giyé, añárar zibá niki Daktar Wakaruddin, Allaye íbar biyaramore cefa douk. Beci ocúk óibolla hoór. Walekin zedún niki baár decor mazé elómdar ókkol asé, añára dilore buzái no farir dé honnán bóli hoilé, dilor mazé híyan dag lagi giyói. Nizor ótonolla, nizor mozlum maa boinaindór sukór faní fusibálla, nizor mozlum maa boinaindór feçor uzu saibálla héndilla uggwá añárar elómdar héndilla fuccé dé, feçor uzu saiyé dé, hóbor loiyé dé, nizor ótonolla kucíc goijjé dé, nizor thémor dhóre héndilla sabot goijjé dé, héndilla uggwá siyasotdar, elómdar Allaye no dahá. Allah taala hedayot douk. Walekin dilore buzái no farir añára. Dilore buzái no farir. Añára dilore buzái no farir. Héndilla añárar Rohingya torfóttu héndilla elómdar ókkol asé. Walekin nizor mozlum maa boinaindór sukór faní fuccé dé, feçor uzu saiyé dé, hóbora hóbori loiyé dé, nizor ótonolla kucíc goijjé dé, nizor thémor dhóre héndilla sabot goijjé dé, héndilla lon no fai. Dilore híyan buzái no farir añára aijjó. Añárar boc yá 40 hañsé bogái. Beci duk faiyé añára. Buddí óiloti Arkan zobinor mazé beci duk faiyé añára. Mozlum Rohingya beci duk faiyé. Allattú beci maiggé héndilla uggwá sukór faní fusibálla, feçor uzu saibálla, héndilla tonzimor uzu kiyal goríbálla héndilla beci óite beci Allattú maiggé añára. Walekin añára lon no fai. Beci arzu tamanna accíl añárar, hás gorí Daktar Wakaruddin, Allah rahámok. Beci arzu tamanna accíl fura Rohingyattu, walekin añára no fai, héndilla siyasotdaror bútore. Hétolla hoitó saidde, dilor bútottu ahá dile maf di, Allah ibá alamore cefa douk, Daktor Wakaruddinor sáfor. Héndilla zedún biyaram ókkol asé, Allah ibá alamore cefa douk. Aijjó thaim asé, aijjó okto asé, aijjó asé. Onora só Pakistanor Imran Khan duniyar uore bála ham ze goré, híba kamiyab, duniyar tó kamiyab, akératot kamiyab. Pakistanor uggwá 4 bosóijja fuainde hoódde zubanottú, Imran Khan zindabad. Onoré fúno. Kiyólla bála gorí giyé dé, feçe uzu sai dé tolla, sukor faní fuccí dé tolla, daat bá zuab di dé tolla. Aijja añárattú edún siyasotdar tákiyóre, honódin honó uggwá siyasotdarottú endilla daat bá zuab di dé, Bormar zalem gorment de Mogoré lon no fai añára. Allaye sámittú lok faibolla, Allaye hediyet douk, héndilla daat bá zuab dibolla, Allaye bekkúnoré toufik douk. Añárar uggwá hókor jamat, Al Yakin Abu Ammar Jununi, Allah rahmu. Honó uggwá siyasotdare añárattú uggwá tonzim lagibó, hé hotá gán hoiyé dé, no fúni. Hár koumottú Bormar mazé héndilla thémodda ókkol asé. Óile ki? Añárar Ruáingattú héndilla thémodda age accíl, 40 bosór, 45 bosór. Bangladecór zonomon hókumote zaga diyóre, óile ki tará kamiyab no. Kiyólla kamiyab no de? Tará ziín niki siyasotdar ókkol accíl, niyot hóraf accíl, Allaye taráre kamiyab no gorá. Allah subhanahu wa taala 9 October or mazé Allaye hók uggwá añáráre fura 50 lak Ruáinga matar tas, Al Yakin Abu Ammar Jununi Ruáinga thémodda. Ibá Allaye añáráre milai diyé, alhamdulillah. Ibáye hoddúr juddó jihad gorédde, fura 50 lak Ruáingaye hoi fare. 95% hé báiyaindor sáñt dedde dahá za. Óile ki añárar ziín niki siyasotdar ókkol asé. Honódin añárattú thémodda zibá niki Allar rastar mazé Allar zikir loi ham gorér. Arkan zobinor mazé iínoré fura 50 lak Ruáinga sabot goró, sáaijjo modot goró. E hotá gán añára siyasotdar ókkolottu lon no fai. Tará ki duc goijjé dé né? Tarálla zendilla ducmoni ókkol gorór. Allah no gorouk, tará zodi Arkanor zobinor mazé juddó jihad gorédde, hé báiyaindóre onora mastar plan loiyóre zendilla ducmoni ókkol gorór. Osódi hótom gorí felailé fura 50 lak Ruáingare hótom goijjé fán. Fura 50 lak Ruáingare hótom goijjé fán. Hétolla hoitó saidde duniyar uore agiyó no táki, sámiyó no táki, moutor biccác nái. Óile ki añárattú ekkán dec asé, Cúnali Arkan. Yíanolla bóli, e dec yíanolla bóli, hár uggwá báiye zane dile kucíc gorédde yó dahá za. Añárar hókor jomatoré sáaijjo modot gorédde yó dahá za. Óile ki, ziín niki siyasotdar ókkol asé, Yurop, Amerika, honódin tarár mukóttu endilla hoiyé dé lon no fai. Hondilla bóli hoilé, añárar thémodda zibá niki zukure fukure Arkanor zobinor mazé hábaiyóre, Bormar zalem gorment loi mok loiyóre juddó jihad gorér, iínoré zedún Ruáinga asó bekkúne ettefak ettehad óiyoré sáaijjo goró, añárar Arkan añára loi, yían honódin hoiyé dé lon no fai. Aijja onora só, Moge ki gorér? Moge ki gorér só? Moge ehón añárar Arkan zobinor mazé gom gom manúic ókkol loi zargói, mari féler, thiañ lor. Iín onora siyasotdar ókkol asé dé baár decór mazé iín, taráre daat báñgi zuab diyó dé héndilla dahá no za. Óile ki, incá Allah, Alhamdulillah, añára honó cúri nodiyum. Arkan zobinor mazé zinniki añárar ducmon ókkol asé, Mog edde Bormar militeri, inore añára honó cúri nodiyum, hámaha maa boinaindor bodola loiyum, incállah. Fura 50 lak Ruáingga bodola loibo de híyan Allar loi wada. Hétolla hoitó saidde, aijjó thaim asé, añárar siyasotdar ókkol, meherbani gorí Allar waste, onora dehó, duniyar uore ki tái no faribó yiánor mazé. Lekin nizor hotónolla kucíc goró. Emra Hánor dóil jozba loiyóre muúmikká zai añára. Fura 50 lak Ruáingga onoráre hondilla dua goríbo de yián, sabor goríbo de yián, onora zaniba. Añí eddúror mazé rakír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.